Sejumlah warga Desa Pengambengan, Kecamatan Negara, Jembrana mulai mengeluhkan berbagai penyakit pasca bencana banjir, Jumat 12 September 2025. Mulai dari batuk pilek, bapil, gatal-gatal hingga diare. Penyebab dari munculnya keluhan penyakit tersebut diduga karena air yang kotor. Mengingat di wilayah ini air masih menggenang, meskipun tak tinggi. Menyikapi laporan tersebut, petugas dari Dokes Polres Jembrana memberikan pelayanan kesehatan kepada korban terdampak banjir. Secara umum, keluhan yang mendominasi adalah gatal-gatal pada kaki karena kutu air. Terutama di kaki, gatal sekali dan perih. Itu mulai kemarin saya rasakan, kata warga Rohaniah. Jumat 12 September 2025 sembari menyebutkan ada warga lain yang sempat sakit perut juga, diare. Dia melanjutkan, warga menduga penyakit tersebut disebabkan karena air kotor yang masih menggenang di wilayahnya. Sebagian wilayah di Desa Pengambengan memang paling terdampak mengingat pembuangan air ke laut tak maksimal. Semoga tidak berlangsung lama, genangan air, harapnya. Terpisah, Kasih Dokes Polres Jembrana, Aibtu I Gusti Bagus Adi Satnyana Putra menyebutkan ada ratusan warga yang sudah diberikan pemeriksaan kesehatan pasca bencana banjir yang terjadi, khususnya di Desa Pengambengan. Secara umum, ada sejumlah keluhan penyakit yang dialami oleh warga. Warga kebanyakan mengeluh gangguan pernapasan atas seperti batuk dan pilek serta gatal-gatal dan kutu air pada jari kaki, jelas Aibtu Bagus Adi. Pihaknya mengakui, layanan kesehatan ini telah dilakukan pasca terjadinya banjir yang berdampak di sejumlah wilayah. Disebutkan, pelayanan kesehatan akan diberikan selama dibutuhkan oleh warga. Kami harap kondisi ini bisa segera mereda, karena kondisi ini bisa mengganggu aktivitas warga setempat, harapnya. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.